Bu adam hiç gözüm tutmadı beyim. Altınlarıyla bizi satın alacağını sanır. Demek ki karşısına hiç yiğit çıkmamış Turgut. Ey ahali! Toplanın hele! Toplanın hele böyle! Toplanın dedim size! Toplanın da birazdan yapacaklarımı izleyin! Gelin de izleyin! Ne oldu abi? Tanıyor musun yoksa bu adamı? O aradığımız adamdır. Ne duruyoruz abi? Hadi gidip kurtaralım. Ey ahali! Malima kasteden bu hırsızı ibreti alem olsun diye direğe asıyorum. Bilirsin ki kimse tüccar Tristan'ın malını çalamaz. Şimdi keyifle ölümünü izleyeceğim. İtirazı olan var mı? İtirazı olan var mı? Onu konuşturamayacaklarını anladıklarından yem olarak kullanırlar. İsterler ki onun dili ben olayım. Ne diyeceğiz abi? Gece müminler için örtüdür. Onu bu gece kurtaracağız. Asıl bunu cezasını verin. Ertuğrul ikimize de ayak bağı olacak gibi görünür Ural. Gerçi senin ayağın az kalsın gidecekmiş. Ayağıma bağ olan toprağa tamah eder Simon Efendi. Bunun aksi ne görülmüş ne de işitilmiştir. O halde bunu ispat etmenin vakti gelmiştir. Adem'le Havva'dan bu yana elma kadar tatlı bir zehir bilinmediğini söylerdi hep babam. Toprağı bol olsun. Buna hep inandım. Ta ki Karadul'un gölgesini bulana kadar. Karadul'un gölgesi beyliğimizi kutlu kılsın. Gayrı yolumuza çıkan engelleri bir bir ortadan kaldırıp ortaklığımızı taçlandıralım. Bu gece bu engellerin ilki olan Toktamış'ın hazin ve temiz ölümü bize bu yolu açacaktır. Venedikli tacirler 2 güne kalmaz burada olurlar.